Exodus bung 17. Suangpi apan tui. Huan Israel suante omkhawm Sin gamdai apan a zin ua, Toupa thupiak banga a zin nung un Rephidim ah a puanin uh a kai uhi. Huai ah mite dawn ding tui a om kei hi. Huaiziakin miten Mosi a kinakpih ua, Ka dawn ding uh tui honpia in, a chi uhi. Mosi in a kiang uah, Bangziaka hon kinakpih na hi ua, bangziaka Toupa ze-et na hi ua? a chi hi. Mite lah tui duhin huai ah a dang uh a tak a, Mosi tungah mipi a phun ua, Dangtakna a kou leh ka tate uh leh ka gante uh hon that dia, bangziaka Aigupta gama apan hon lakhia na hia? a chi uhi. Toupa kiangah Mosi a kap a, Hiai mite bang ka loh dia? Suanga hon denglum dingin mansa in a om uhi, a chi hi. Toupan Mosi kiangah, Mite ma ah pai inla, Israel upate tonpih inla, lui na sat chiangin na khut in tawi inla, lui na satna chiang na khut in tawi inla pai in. Ngaiin, Horeb ah suangpi tungah na ma ah ka ding ding a, suangpi na sat dia, huai apan tui a hong pawt khe ding, miten a dawn theihna ding un, a chi hi. Israel upate muhin Mosi in huchibangin a hihta hi. Huai mun min Manasseh leh Meribah a sa hi. Israel suanten Toupa tawnga amah chianin, I lak uah Toupa a om hia omlou? a chih ziak un. Amalek toh kidouna. Huai khitin Amalek hong kuan a, Rephidim ah Israelte a hong dou hi. Mosi in Joshua kiangah, Mi hon telkhia inla, pawtkhe niin, Amalek i dou ding. Zing chiangin ka khut a Pathian chiangkhun tawiin mualvum ah ka kuan ding, a chi hi. Huchiin Mosi in a kianga a gen bangin Joshua in a hih a, Amalek a dou uhi. Mosi leh Aron leh Hur mualvum ah a hoh tou uhi. Huan hichi a hong hi a, Mosi in a khut a lik tou chiangin Israel a hat ua, a khut a khiak suk chiangin Amalek a hat hi. Huai himahleh Mosi a khut a gik a, huchiin suang a la ua, a nuai ah a koih uhi. Huai tungah amah a tu a, Aron leh Hur in a khut a dop tou sak uhi. Khat in a khat lampang, a dang pen in a khat lampang ah, huchiin nitum matan a khutte a pang zou hi. Huchiin Joshua in Amalek leh a mite a namsauin a zou ta hi. Toupan Mosi kiangah, Theihgige dingin hiai laibu ah gelh inla, Joshua bilah gen nawnin, Vannuai apan Amalek theihgigena ka koih mang sipsip ding ziakin, a chi hi. Mosi in huai ah maitam a doh a, a min Jehovah Nissi a sa hi. A khang a khanga Toupan Amalek dou gige ding chia a kichiam ziakin, a chi hi.